usoni. Shaishiwa ne shanti ya uyarabisa. Waangalizi watukufu ikao nyi udunga ye matangazo ya Hezi Jent, assalamu alaikum. Bari za husha, ngaromba wo Mungu ya ukana o mahala nikao ngamdjihundrao, mdjuha na mwiyo wa nono na kheri na baraka, insha Allah. Riombe Mungu yarinike yeze kheri zaho usiku wa leo unu, yaripvwene shari, ne mabaya, ne zambi zaho usiku wa leo unu. Alhamdulillah, waangalizi. Ridjuha pvanu asubuhi, ripvirilia harumwa wo mdji, ye hawa ngendao ngiyo na amani, pvanu asubuhi ye hawa ishelewa na amani. Wanadamu wadjuha ngwazunguliao, wendao mohazini, ngwendao mohazini, wendao mwendze mwa mdji, ngwendao mwendze mwa mdji. Alhamdulillah, kapvatsi ikao zende na uzuhambi hunu mdjini. Hama nde anda ikao ngaridjuao ya ukana ika mndru adjuha kutrasi, mndru handza yazungulie, eze famiyi, eze arhami, owandzani, majirani, mndru yadjuhe namna ikao ndo washelewa. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, rishindi riwapvirilia kapvatsi yadjuha namba taabu, yeze swiha ngizo ndjema beshwa, ngaridjuao ya ukana ye makati yanu kapvatsi mndru ushelwa na swiha, sha eze mfi yapvo ziheyao, yapvo alhamdulillahi, ngarishukuriao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo, izo radjwandza rambe ndo ukana, ndo ombe ya dua haswa yahatru si mashababi, ya ukana hotsaha ye maesha yo muhimu, mndru yatsikentsi haulewa, ya ukana mndru yafanyiliwa ni mndru fulani, sha mndru nadjihangaliye ye maesha yahe yayatapiliye, ba yambo ndapvo ridjona le saada hunu duniani na akhira, insha Allah Ta'ala. Mabangano, mivurano, mabangano.